Markus Hús. Sælir herra mínir og kerlingar. Markus frá Markus Hús. Er ég með fasteignir þig? Blessur, fasteignir. Ef þú ert að leita húsi, þá er ég með rétt húsi fyrir þig. Ég er með stór hús, ég er með lítil hús, ég er með pínulítil hús, ég er með ljót hús, ég er með forljót hús. Ég er ekki með jafnljót hús, séðan ég er með leikskóla, ég er með grunnskóla. Ég er með smáralitina, ég er með ragnbóta, ég er með ruslatunni, ég er með gardínur, ég er með hórur, ég er með fullt af hórin. Kristján skólameistari, ég er með húsið hans Kristján skólameistara. Markus Hús.